Situación grave en el Yapacana. La gente que extrae el oro ilegalmente se niega a desalojar el Parque Nacional, Reserva Mundial y Pulmón Vegetal del mundo. La única forma de que este gobierno caiga es que el pueblo se levante. Cuando afuera pasando hambre, uno se va para las minas y viene el gobierno a echarle ver. No, que deforestación ambiental, reactiven las empresas. Los hijos de usted los tienen en el aire. En el cuarto de esta frío. ¿Por qué? Por esa mina. Por esa mina. Porque usted tiene siempre agarra oro. ¡Silencio! Tanto sacrificio que uno hace para comprar su maquinita de uno y vienen ustedes de fácil a quemarle la máquina. ¿Ah? Los colombianos y extranjeros. Para nosotros irnos. Queremos irnos, pero que nos dejen trabajar. Muy buenas noches, esto es dirigido a mi presidente Nicolás Maduro Morro. Mi nombre es Nancy Herrera, mi número de cédula 26-083-573, siendo la hora 9 de la noche. Hoy fui a visitar, a pedir apoyo y respaldo que no maltratara más a mi pueblo indígena, al general Maipa González. Hoy visité en el comando donde fui recibida, pero fui amenazada también por haber grabado a él cara a cara, donde dije que él tenía maquinaria, donde dije que también habían asesinado a un militar. Entonces hoy me obligó a pedirle perdón, y si yo no hacía lo que ellos me dijeran, me amenazó con decirme que yo tenía derecho de ir presa porque yo estaba en el comando. Entonces
Señor presidente, si me llega a pasar algo, si me llegan a asesinar o a encontrarme muerta o desaparecida, el general Maita va a ser culpable de mi desaparición. Entonces en este momento me encuentro muy preocupada, necesito que me colaboren de una manera urgente, mi apoyo, mi respaldo. Señor presidente, en esta noche, como delegada, como servidora, humildemente a mi pueblo Cubeo y el municipio de Tabapo, y recuerda también que soy nacional y regional juramentada como pueblo Cubeo en la organización MIUBEN. Aquí estoy siendo amenazada y siento temor. A partir de hoy, en este momento, no estoy tranquila porque en este momento estoy amenazada para donde me obligan que yo tengo que pedirle perdón, y amenazada porque me querían quitar mi teléfono, y como yo le tuve que decir que yo me comuniqué directamente con el gobierno para ir a reunirme con él, y así fue que él me obligó y amenazó que yo tenía que pedirle perdón a él. En ese momento, como estaba rodeada de militares, entonces, y el fiscal también, ahí estaba al lado, y yo le dije, siendo fiscal, ¿usted por qué presta para eso? ¿Por qué lo están haciendo? Le dije. La respuesta fue, puede ir presa por todos los videos que usted tiene, y me querían quitar mi teléfono para quitarme las evidencias que tengo. Muy buenas noches.